Akusekude kuyaphi umphathiswa wezezimali umnumzana Enoch Godongwana athi thatha uhlahlo lwabiwo-mali lwakhe lwamazibulo ePalamente eKapa ngale njikalanga. Kanti ke ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu ezinze ePalamente uBulelani Philip eza kubhula umbethe ngemaasikulindele kwintetho yomphathiswa. Bulelani, masikwamkele kwiindaba zethu zasemini, masithathe izindaba zosasazo siziphose kuwe. Ambulise kumi nawelisa nakubabukeli ekhaya. Nisiza nje ke sekusheke nje imizuzu embalwa phambi kokuba umphathiswa wezimali uEnoch Godongwana ke awisekelwe oluhlahla lwabiwo-mali le-medium term budget policy statement. Kodwa ke uza ke ngexesha apho ngamacandelo efuna lukhulu kuye, ingakumbi kwimeko yokuhlumisa imeko yezoqoqosho, ukudala amathuba emisebenzi kwaye ke nokulwa intswelangqesho. Kodwa ke osomashishini bona bafuna ke aqwalasele le ngxaki ke kacimicimi wombane ngokuba besithi ichaphazela amashishini amaninzi, nto leyo ethenga phambili aqhubela kuba abanye abasebenzi badendwe. Kwelinye icala ke ne-labor unions, imanyano zabasebenzi kwaye nemibutho yasekuhlaleni nayo ke ibilapha iyondelalane kule lamasango ke alapha ePalamente, nabo ke bezokucela bekhala kurhulumente ukuba bayacinezeleka bona basekuhlaleni kwaye bafuna ke ezi zibonelelo bezikade zikhutshwa ngeli xesha le-COVID ziphinde ke zi-extendwe ukuze abantu abangasebenziyo bakwazi ukufumana ezi 350 rand. Kodwa ke sakuvala ukhulu nokubanzi ngale ntetho yowiso-mthetho ngentsimbi yesibini apha kwindlu yowiso-mthetho. Lisa, sibambe ngazo zibini ke kwintatheli yethu uBulelani Philip.